Laza pina. Hi. Salom be, salom. Salom be para makulatahan. Ayo. Granddad dog is Grandpa Pig's very best friend. Wala na day na dahon? Nice, oh. Nice mo. May presyo, panghatag siguro ni. Dagko. Kaya na lang dagko. Wala, may presyo, panghatag siguro. Pwede na. Double-sided. Hello guys, di kami Sabukin. Ano mo, kagtala-tala. nice kayo. Favorite place ni Zafina. Kini. Mo ni yung favorite na place. Ang isang katulad mo, sana noon pa. Pero nga, nagkuhan akong naong kanang malimpyo. Agay! Malimpyo ka na diya ka na idaghang ano da na white head. Puy! Pwede mo. Idaghang white heads da na. Ouch. Suddenly, I see if she's here, it's crystal clear. Do you wanna build a snowman? Come on, let's go and play. I've never seen you anymore. Come out the door, it's like you've gone away.